C'est le dernier jour du calendrier de l'Avent, vous pensiez quand même pas que j'allais le terminer sans vous offrir une planche à découper. Si vous avez jamais vu mes vidéos sur les planches, en gros ce sont des planches en bois debout. Je viens d'abord faire un assemblage en bois de fil, je vais inverser les essences pour donner un motif sympa, et une fois sec, je recoupe en morceaux de la même largeur. Et quand je les retourne ces morceaux, j'obtiens le bois debout. Le bois debout est très apprécié parce qu'il est plus solide, il abîme moins les couteaux, et les couteaux abîment moins la planche car ils passent à travers les fibres entre guillemets et elles vont se refermer naturellement, alors que quand on a une planche en bois de fil, on coupe le fil. Enfin bref, je suis passée aux finitions et je rappelle d'ailleurs que tout ce qui est utilisé est conforme à un usage alimentaire. Je vous avoue que ça a été beaucoup de travail entre les vidéos YouTube et les 24 créations pour le calendrier de l'Avent, donc j'espère que ça vous a fait plaisir. Pour tenter de remporter cette planche, il y a toutes les infos sous la vidéo Insta et je vous souhaite maintenant de très belles fêtes de fin d'année.